8 March ndi International Women's Day. Tsiku limene timakumbukira ndithu azimayi osiyanasiyana kusangalala mu njira zosiyanasiyana. Ndi Zodiac Television yabweretsa ndithu ma program osiyanasiyana amene tipange celebrate amayi athu amene apanga zinthu zakupya kwatiko kuno ku Malawi. Iyi ndi program ili kucheza ndi mmodzi amene wachita zakupya mbali yokhudzana ndi zamasewero. Masewero amene kwambiri amene amapanga dominate ndi azibambo. Koma iye anabwera ndithu poyera nkuchita zinthu nkwapanga prove anthu kuti ayi amayinso ndi zotheka kupanga zinthu zimene. Tiketi kucheza ndi Susan Namangale, former president wa bungwe limene la Chess Association of Malawi, Chessam, komanso anakhalako chairperson chigawo chakumwera kuyendetsa ndithu masewero amene wa achess. Osayiwananso ndi mtsogoleri amene akuyang'anira mayiko okwana 10 mu Africa muno. Ena nkumadabwa ndi zotheka zimenezo. Iye ndithu zikutheka ndipo chaka chino cha number 4 kuchita zimenezi. Dzina langa ndi Aida Mwambazi. Mukhale pompo mumve mbiri ya Susan Namangale. Wakhala kuchita motani ku masewero amene wa achess. So ndimanena ndithu tikeri kucheza ndi Susan Namangale amene ndithu wachita zinthu zambiri kuchitira dziko lino komanso kuyika dziko la Malawi pamapo. Ndikulandire mprogram yathu yapadera Susan. Ziko kwambiri Aida. Nati ndalakwitsa amene ndimanenera mwija modindo acha. Kamenanso mwinanso ndachepetsa. Mwachepetsako mwasiyako zina koma tikhati okambirana mu ndimemo. Kupatula kuti ndakupanga address ngati munthu amene wachita zakupya kumbali yokhudzana ndi chess, tifuna timudziwe Susan Namangale ndi ndani? Ine dzina langa ndi Susan, labambo anga ndi Musa Kakota. Komano mmene mmadziwira kuti ndimadziwika kwambiri kuti Susan Namangale ndi dzina langa. Ineyo ndimachokera ku Nkhotakota ku kamudzi kenake kosadziwika bwino musatelo kuti anthu ambiri sakudziwa komano ndimene naphunzira school yanga nambira kumeneko ku Chombo Primary School kumudzi kwathuko. Komano afterwards ndinapita ku secondary ku Providence Mulanje. Mulanje. So ndikamaka nkhani yanga ya chess nene kuti inambira kumudzi komano inayamba chifukwa yonena kuti sister wanga ankaphunzira ku secondary ku Lilongwe Girls. Ndali kumeneko kunali kale mwakhala ma Peace Corps volunteers. Ndi anakhoza masamu ndi anapatsidwa chessboard. Ndi anabweretsa chessboard kumudzi. Nde pamene ninadziwira kuti kunja kuno kuli chess. Komano mmene napita ku secondary ndi pamene namba kusewera. Napeza ku secondary kuti kuli chess club. Nde ntapita kumene kuja kupeza kuti kuli chess club. Ineyo ndinayamba nawo kusewerana nandilowa nawo chess club ija. Nde kuyambira pompo mmene namba masewero amene wampane chiyambi chake chinamba pamenepo. Mwina chidwi kwambiri chimene chatibweretsa kuno ku Susan ndi nkhani yokhudzana ndi masewero amene wa chess. Mmene tikudziwira kwathu kuno ku Malawi ndoti ambiri amene ndimaona takhala kuwaona mbuyo mwakha munakhala zibambo kwambiri amene apanga dominate kwambiri. Koma takuona iweyo ukutenga maudindo osiyanasiyana kuchokera ku Malawi kuno even kunja kwa dziko lino. Ndinene kuti chinakupangitsa ndi chani kuti ukayime kumanena kuti ndifuna ndizipikisana ndi azibambo? So ndinene kuti masewero amene wa chess nanga sineyo ndinamba kusewera masewero amene wawo kuchokera ku school. Ku school umene ndimaphunzira inali school ya atsikana okhaokha. Inali girls school Providence. Ndiye tiri kumene kujako timene tinamba kusewera masewero ndi atsikana azinzanga ndi azinzanga I think mmodzi wa amene amalimbikira amene ndimamchulachula ndi chupikire phiri panopa ndi chupikire chalamba. So timasewera masewero amene wawa limodzi komanso aphunzitsi athu anali amuna amene amatiphunzitsa masewero chess. Ndiye kunapezeka kuti nthawi imene timamba kusewera poyambirira sitimatha komano titaphunzira tinapezeka kuti aphunzitsa jasotambaso kwa achinya. Ndeiona kasana school usaso mphunzitsisa. Ndinaona kuti komanso timapita ku secondary ena timapita ku Mulanje Secondary School. Timakaseweraso ndi anyamata. Pena timapita ku Pole kaseweraso ndi anyamata. Ndinaona kuti
pamaoneka kuti palibe kusiyana Yeah. umaoneka kuti iweyo sopena umathako ina pena umathakulusa chimodzimodzi yonso pena akupose weso kupose and I think zimene zomwe zinandipangitsa kuti itafika nthawi ya maudindoyi ndinaona kuti nakasimasewera chessiwa timasewera limodzi then naona kuti ngati tonse timasewera limodzi ndioti wina aliyenseso atha kutenga nawo udindo oyendetsa masewera amene wawa so sinambe ninganene kuti ndinayamba mwina pa club lefu olo ku sukulu kwathuko ndinali otsogolera kutsogolera club yathu kuti zichita bwino komanso mwaso mene ndinamaliza ndinalo kuti ndikuonetsa kuti ndi chidwi kunena kuti masewera azipita patsogolo nchifukwa kenako ndinaganiza kuti ndiyime nawo pa udindo wa chairman wa Southern Region first nambira menepo wa Southern Region Chess League munazoona kuti imakhala kuti anthu ambiri amene amasewera komanso ambiri amene amatenga maudindo amakhamuna actually neyo ndinaloyambirira executive yoseija umatha kumaona kuti mwina ndazibambo okhaokha mwina mamembers amene amatha kuwasiyira azimayi kuti msangodzadza anyamata koma tikudabwa nawo kuti unalimba mtima kupakana pa uchairman kinali koyamba in fact ineyo ndinali oyambirira wamkazi kuyima nawo kuti ndikhale chairman wa Southern Region Chess League and then nditapanga zimene zija ndinaona kuti anyamata ajaso andipanga support I think amaona kwambiri kuti kodi munthu amapanga chani kodi munthu kuthekera kwake ndikotani ndi ataona kuti kuthekera kwangako ataona kuti nditha kukwanitsa anandikhulupirira because ambiri osankhaonso anali anyamata sanalatsika fika mtsikana amene timasewera chess nali ochepa kwambiri nthawi imeneyoyo so anyamata aja anandipanga trust ndikundipatsa udindo umene ndikukhulupirira kuti inayenda mmene ndinali chairman wa Southern Region Chess League amasewera a chess anachoka kwambiri ku Southern Region tinali ndi ma sponsors akuluakulu ngati Lab Enterprises ndiyokuti tinathamanga so zinapeza kuti zimenezo zikundipatsabe chidwi kunena kuti pa ntchito yotsogolera ifake kenako ndinaona kuti mwina kusewera kwenikweni ngati player kumamba kuvuta ifake chonena kuti zochitika ntchito nalo kuti career yanga ndikuyamba kumene ndi ntchito yanga inali ya busy kwambiri ndimayenda almost dziko lonse kugwira ntchito yanga imene ungogawana nafe mwina ntchito yako inali yotani so ine nditamaliza kupole ndinayamba ntchito ku BP Malawi ndinayamba poyambirira ngati management trainee komano kenakono nali training manager for Malawi and Zambia kuma kenakono ndinakhalaponso retail sales manager so ndinali responsible kumayendera ma filling station making sure kunena kuti ntchito ya ma filling station ikuyenda bwino ninganene kuti Malawi yonse nde imakhala kuti ndimakhala busy ndi masewera chess okuti amafuna kuti amafuna nthawi yambiri naona kuti ukasewera zimakolana nde komanso nthawi imeneyo ndionena kuti nde kuti family nde kuti I'm trying kuti ndipange build family nde kuti ana so mumaziwa ngati mzimayi ulongosoleza pakhomo nde kuti ntchito ya busy nde kuti so ninaona kuti kusewera mwina kuzivuta komano chifukwa choti masewera ndimakonda kwambiri ninanena kuti nditenge nawo gawo poyendetsa then naona kuti zimayendadi bwino nayendetsa bwino nthawi imeneyo naperekadi ndithu chidwi temu yonse kumaliza bwinobwino kuyendetsa zinthuso kumayenda bwino kwambiri kenakonso nkuona kuti I think izizi tingopita no kulikulu koso zikundichepera izizi bwanji ndipite kuntundako tikukamba za national level tsopano yes so manager Southern Region wafika kuchesa mmene likulu tsopano kwathu kuno ku Malawi chinakulimbitsanso mtima ndi chani kuti anthu ena mabwera abe kuti ukuku mwayendetsa bwino bwanji muyese ukuku so ineyo sindinganene kuti anthu amabwera abe komano ndinazikhulupirira ndekha because chachikulu uzizikhulupirira wekha then ndinaona kuti komanso ifo yoti nali ndi chidwi kwambiri kuti masewera amene wawa apite patsogolo ifo ineyo mmene ndinayamba kupanga zokuti manifesto yanga mmene ndinayamba kuti ndifuna ndikhale president wa Chess Association of Malawi ndinanena kuti ndikufuna
nditenge chess, you know, to greater heights. Yeah. That was my goal. So I said I want to take chess to greater heights. So kuti ineyo no ndipange zimenezozo ndimayeneka kuti ndionetse kunena kuti kodi greater heights yo nditenga bwanji. Nde chimodzimodzinso anthu osewera anthu a chess amene ambiri amene ali azibambo, you know, anyamata sana ndiyang'anire pansi. Ndimapikisana ndi you know, ziphona, you know, amene nawonso udindo amautani amafunaso minaso ndi mayina anali ndi mayina fena analanzanga ena wanali kale a general secretary ndokuti anali ndithu anthu olimbikira komano ndimapanga appreciate kuti anthu anandikhulupirira beineyo at that time kuti ineyo ndiyendetse masewera a chess Malawi munomo. And ndinene kuti nayendesa bwino fana ngasinanena kuti ndifuna nditengere masewera a chess ndatengere kwakuya zinatheka greater heights kwakuya nde naona ngati kuti nthawi yanga imene ndinali president wa masewera a chess ndi pamene anayamba kutchuka kwambiri. Tinapanga ma programs osiyana-siyana komanso ana achichepere kumatenga kupita nawo kunja nde naona kuti ntchitoyo inagwira bwino kwambiri. And poonetsa zimenezozo pama sports awards nthawi nakha president wa chess kwa zaka 4 komano ineyo ndinalandira ma award muzaka zitatu ngati best sports administrator of the year komanso ndinalandira award ngati chairman excellence award. Nice one. Yes, so ndikukhulupirira kuti muzaka 4 zinapeza kuti zachita choncho komanso ndikuona kuti nthawi imeneyoyo anthu amakonda so amamba kukonda chess kwambiri kuipanga so follow the chess ndi chani. Yes komano I think inaganiza kuti zaka follow kwezina kwafana napanga promise kuti ndingofuna kuti ndithandizire kuti kuipitisa chess mwina ambiri maudindo ngatamenewa the moment wachita bwino first term ija amabweranso kuti mina ndipitirize mina umakhala matemu awiri even atatu kumene chifukwa chani mina unapanga opt for one term uli ku southern region unapanga zomwezo obweranso pa national level unangofuna uri basi ineyo ndapanga 4 years ndipange focus zina. So ineyo ndimakhulupirira kuti ngati apopo ndinanena kuti ndifuna ndipange contribute. I should show my skill kuti anthu aone kuti ine ndingapange chani. So I did that ku southern region inapanga people saw nabwera pa national level ngati president wa masewera a chess nagwira ntchito kwambiri you know ndinaonetsa kunena kuti kuti zinthu zimayeneka kukhala chonchi. So at that time ndimakhulupirira kuti ntchitoyo usamafike munthu kuzika mu situation yokhala ngati kuti iweyo kutha kwambiri posa kulibeko yena amene angaendesa kapena kufika station choma itonena kuti mwachitako. So ineyo it was obvious kuti ndikanapanganso contest akanandivoteraso because inali pa helm inali malo kunena kuti anthu akusangalala ndi ntchito zanga komano nafune kuti ndikhale greedy chifukwa you know power pena imaza kupangitsa kuti kumazamba kuzifira yoyo kuti ngati kulibe ena amene angapange. So ndinangofuna kuonetsa kunena kuti maudindo awawa nakasa anthu amatisankha so kumakhaso anthu ena kuti nawonso you know atheso aoneso kumaso zimakhala bwinonso anthu enaso aziona kuti kodi effort imene amayika nzathu ndiyotani kuti nawonso akhale ngati athamange apo mu ground fa ntchito ndiyolekerana. Nde chifukwa chimene chocho nchifukwa yake ndinaganiza kuti ndipume ndisayimeso ndipereke mpata kwa anzanga ena kuti ayime komano chifukwa yake ndinaganiza kuti nangasima timayeneka tizipanga za chess. Nde ndinakayima no pa higher level zone 4.5 kumene kunali ku Chennai ku India. So ndinazipereka kunena kuti ine ndipanga nawonso contest ngati president wa zone 4.5 kulimba mtima kudzikhulupirira kuti izizi ndikhoza kupanga. So zone 4.5 president amapanga cover maiko 10 ku Africa and chisankho chimenecho chinachitika mu chaka cha 2022 ku Chennai ku India pamene tinapita ku World Olympiad. Nde ineyo nazipereka unena kuti ineyo magayi ndipanga ziwezi chinthu chindipatseni nazo chinthu chindipatseni ndichendetse nde chinthu chono anandipatsadi anandipatsa kuti ndiyendetse anzanga amene mapikisana nawo wina waku Lesotho wina waku South Africa
komano anandikhulupiriraso chimodzimodzinso amene anandikhulupirira si azimayi chifukwa game anthu amene amavota ndi azibambo okhaokha. So azibambonso anandikhulupirira chifukwa nthawi imeneyoyo ndinali wamkazi ndinali ndekha president imene ndinali president wa Chess Association ndinali ndekha wamkazi ku Africa yonse ino. Ndoti amatsogedwa ndi azibambo. Osanala azibambo. So iza kuti pa udindo so amene kandisankhe ndi azibambo. Ndimayamika so kuti azibambo. That's why nthawi zambiri ndimanena kuti azimayi apite patsogolo timafunika azibambo. Chifukwa iwo ndi amene ali amakhala kwambiri iwo ndi amene amafuna maudindo. Ndi amayeneka kuti iwonso akukhulupirire kuti mzimayi yoyo ndikuthekera atha kupanga ntchito imeneyi. Susan mwina I'm interested ndimene ukufotokozera zinthu zambirimbiri maudindo ambiri onayendetsa bwinobwino. Ndimafuna ndimve kuchokera ku perspective yako tikamayang'ana mwina azimayi tsopano mumaso amene wa Chess ndokondwera ndi imene akuchitira kuti ineyo I think chichokera ni nthawi imene ndinayamba kupanga maso amene a Chess I think there is a change, there is an improvement anthu akubwera mwina azimayi atsikanaso Chess iyi akumayidziwa. Ndifuna ndinene kuti ineyo mmene ndinakhala president wa masewera a Chess mu chaka cha 2018 ndinaona kuti atsikana ambiri akubwerera mbuyo msakusewera masewera a Chess and chifukwa cha chimene chocho ndinaganiza kuti ineyo president koma ndiyambaso kusewera and inaliyo kuti pamene popo ndi kuti ndatha zaka 12 ndisanasewere competition ya Chess chifukwa ndinali busy kwambiri ndi ntchito ndimangopanga za administration za masewera. Then taona kuti sakusewera ndinaganiza kuti ineyo kuti ndapange iwo encourage andione inenso kuti ndikuti aziona kuti president akuti akusewera then ndinamba kusewera nawo teko mu chaka cha 2018 kunali mpikisano wa national championship ineyo nangoti ndikapange nawo compete kuti anthu aone kuti kodi president sabasewera komano inapezekaso kuti maseweraso bwino pakati nawo ina tupakaso nakasimbuyo mmene ndi masewera Chess ndinali champion I was a woman champion wa nthawi yangayo komanso sikuti mmene ndinasiyamo kuti ndinasiratu ndimathapena nanga ndikakhala pa foni ndimakhala kuti ndimasefa Chess yitu ili mmagazi ndeti masewera Chess ndeno zimenezo zinapangitsa kuti atsikana komanso azimayi ena akhale encouraged then ndinaona kuti manamba zamba kukwerabe atsikana komanso azimayi amene amasewera Chess komano I think chachikulu kwambiri nchokuti ntasiya udindo wa president Malawi kunoko ineyo naganiza kuyambitsa malo anga amene ndimanena kuti Dadas Chess cholinga chake kwambiri ndimafuna kuti ndipange encourage ana makamaka atsikana komanso ndipangeso encourage ndizipanga atsikana ndizathandizira ku Chess Association ndizingwathandiza kuti masewera amene wa Chess apite patsogolo ndaona kuti imeneyo inali ganizo labwino chifukwa panopa zathandiza kwambiri tinene kuti initiative imene yamba kubala zipatso yabala zipatso kwambiri chifukwa chonena kuti takhazikitsa ma Chess club ninganene kuti dziko lonse la Malawi kudzera ndineso ambassador ngati global ambassador wa bungwe la ku America amati the gift of Chess so ndakhala ndikuyendetsa ngati ku Africa konse kuno kupitirira 37 countries takhala tikutumiza ma chess boards komanso Malawi kunoko takhala tupanga distribute ma chess boards ninganene kuti the whole country dziko lonse la Malawi so maskulu plus ma prison plus ma communities so zimene zozo zapangitsa kwambiri kuti masewera Chess adziwike apite patsogolo komanso atsikanaso ambiri panopa atsikana ambiri akusewera masewera Chess so ndikuona kuti I think zimene zozo zathandizira kwambiri ukunena kuti azimayi atsikana anamba kuwakonda masewera amene wa Chess ndimafuna mna ndimve kumbali onena kuti do you feel kuti pali magapu be ena wena kuti apangidwe fill in ndicholinga choti azimayi abwerebe kumasewera amene wa Chess pena pakebe umaona be kuti I think
kaya ndi bomo ma stakeholders atapanga izi ndiza nditha kuona kuti chess ikhoza kupita patsogolo. Of course mwina kumbali yako ukuyesetsa ndithu kupanga koma mwina akuyang'aniranso ndi anthu ena osiyanasiyana ma players achite bwanji kuti masewera amenewa afikiredi azimayi ngati mmene ndikunenera tsiku leloli imene li International Women's Day. Zona ndizotsamwitsa ndi zambiri zotsamwitsa ndi zambiri chifukwa chonena kuti kwa chachikulu masewera ngati achess amaonedwa ngati ndi minority sport komanso amaona ngati kuti mwina atsikana ambiri amaziderera kuziyang'anira pansi kuti sangasewere foti amasewera ambiri amakhala anyamata. So chachikulu I think wambiri ndikupanga support kuti magames azimayi kapena ana atsikana azisewera. Nchifukwa chake tikamapanga zinthu timakhala tikupempha osiyanasiyana anthu kama kampani kuti azitithandiza. Cholinga chake nkunena kuti tikamapanga zimenezi kama games kayana kamasewera ndekuti imakhala kuti atsikana ambiri nawo sakusewera nawo. Nchifukwa pano pa focus tumapanga za ana cholinga chake anaja akamatani akamasewera kutsogolo kuno akakula azapitiriza kumasewera masewera chess. Komano ndionena kuti amene akuyendetsa masewera chess kumalawi kunoko a Chess Association I think motsogozedwa ndi Mr. Mpilo Mizere nawonso akumayesetsa mbali yawo. Komano mwina ifeyo ngati ineyo amene ndikuyendetsano dadas ngati ndiye amene ndili ngati affiliate wawo ndikuthandiziranso. So I think kugwirana manja kwa chonchoko ndi chinthu chokuti ndi chabwino chifukwa chizithandizira kunena kuti masewera a chess apite patsogolo chifukwa yoni ni ntchito yonena kuti munthu sangagwire ntchito munthu mmodzi. So wina aliyense kaya m'masukulumu aziphunzitsa amene amasewera chess aziphunzitsa ana zimenezo zonde kuti zithandiza kwambiri kuti masewera amene apite patsogolo. Tibwere ku theme ya tsiku la lero limene tikuyamba ya International Women's Day aunena kuti give to gain. Susan Namangale amene wapanga sort ma position osiyanasiyana. How do you look at the theme in line with this many umachita iweyo tsiku ndi tsomweso zimene wakhala ukuchita? I think theme imene I think nditaiona nanena kuti this is exactly me. So actually I've given it my all. So I've given it my all. I've went an extra mile. I've went an extra mile. I can tell you, if my working life, my career life, I've invested in the invest in Ramazambin, personal resources on the game of chess. And how is it even sometimes sometimes and kapena muna behind palena ake amene muna makuthandizira kuti zizipita patsogolo. So you mean kuti unapangabe invest zinthu zambiri? Ndapanga invest kwambiri chifukwa nthawi zambiri even imene nali president nthawi zambiri ndimatenga a portion of my resources ndimangoyamika Mulungu kuti ndinali pa ntchito yokuti zimatheka then ndimatenga kwa portion kumayendetsera masewera a chess. Nthawi zambiri even kuti tipange run zimene ndimapanga panopa nthawi zambiri ndimakhala kuti personal commitment and effort. So I've given it my own. Ndimapita ku prison nambisa zinezo on my own pandekha ndikapita kumene kujaku umafunika kuti ndipereke pali zambiri zimene ndimapanga ku prison and not only chess. Kupanga zimene zijazi zimatengera kuti iweyo upereke komanso kumichandinanena mujoti timagawa ma chessboard dziko lonse la Malawi 28 districts napita mpaka kulikoma kuchizumulo hard to reach osaopa. So koseko giving because ndimakhulupirira kuti just a single chessboard ili ndi potential imene ndipatsa ineyo like I said nanena kuti nakulira kumudzi komano chessboard knowing chess inandipanga expose and then ndimafuna kuti kuzipa exposure imene napeza ineyo I think enanso they can atakupeza so the mwayo khala ngati omweyo nchifukwa yake ndimapereka nanenso ndimakhala ndikukangalika kupereka ngati apa ndimapanga za ma street kids ma street kids aja ndimapita kwa ana akujene oyenda aja sungangopita ndi chessboard timayeneka tapatse chokudya ifoti ndi anovutika amakhala ma street mwapempha chokudya. So the theme
ikuoneka kuti kuenda ikugwirizana kwambiri Ndizo ndizimene mapanga kuti I've given it my all. But to gain also, because I mean panopa ndimayenda kwambiri maiko ambiri chifukwa chone kuti panopa chifukwa cha zimene ndimapanga ndakhala exposed ndimadziwika kwambiri even maiko onse ndinganene kuti almost dziko lonse lapansi ndi amakhala amanditana akanditana muja ndiye kuti amakhala kuti chicho sakundipangira mwina akufuna kuti ndikangoyankhula olo ndikathandizire pa ntchito zina, you know, so zimenezozo ndiye kuti it's part of the gain. Komano mwina ungodziwa kunena kuti ineyo nafika pa stage yonena kuti nasiya kugwira ntchito zinazo. I'm a career person, I'm a professional. I must thank God I'm, you know, reasonably educated. Komano anthu ena samandipanga understand kunena kuti panopa ndilibe full time job kuti to get money naganiza zokuti ndingopereka I do change anthu akamandifunsa kuti kwani ukutani ndimauza kuti ndikupanga chess I think so ndikungopereka basi I'm giving it my all to the game, but osati kuti chifukwa cha game yokhala komano because ndizimene ineyo ndaona phindu la masewera wawa naona kuti pali zambiri zimene munthu angapange again, ana angapange again, anthu angapange again just by learning and knowing the game. Fueta amathandizira kukupanga zinthu zambiri komanso sitothandiza pa zinthu zambiri ena kuyendesa business komanso ku school and munjira zosiyana ku prison zomathandizira kwambiri kuti anthu aku prison aja akhale moyo wabwino wachembekezo kuti akamatuluka akakhale nzika zoyenerera. Lezo nsezo ningati kupereka koma kupereka to gain. So theme I think it relates. Relate kwambiri in this many mapanga. Maybe as you are celebrating the International Women's Day, you also being an exceptional woman. Uwalangiza zotani tsopano azimayi tinakutenga program ineyi potengeraso ndi zimene ukuchita tinanena kuti field iyi amanga dominate ndazibambo koma we saw you conquered china chilichonse chimene unkafuna chinatheka. Uwalangiza zotani amene tsiku leroli tikukumbukira azimayi osiyanasiyana. So I'm happy kuti we are celebrating the Women's Day on the 8th. Komano imene nganene neyo kwalangiza azimayi komanso atsikana kuti you know, if you have passion muchinthu china chake, develop it. Osangana umbali komanso osazidelera, you know, osazipanga because nthawi zambiri atsikana amazipanga undermine kapena azimayi amaziyang'anira pansi. Komano ndofuna ndalimbikitse kunena kuti they should keep pushing. Koma fazi nthu zonse zimangochitika. Komanso they should present azizibanga present, you know. Chifukwa ineyo kuti ndikhale maudindo onsewo sukuti anandipatsa maudindo. Palibe amene andipatsa maudindo. Koma ndekha ndimazifikitsa pamalopo. Ndimazifikitsa kuti zitheke ndimazipatse fodi wenzimayi. Sizimayenda chonje actually kuti akupatsa fodi wenzimayi ndekuti supanga perform. Komano ineyo ndimazipereka choncho ndofuna ndalimbikitse atsikana komanso azimayi amene amakhandi chidwe akufuna kuti azitumikira osamaopa, you know, kupita, you know, kuzipanga present. Ukazipanga present azibambo akaona kuti nzimayiyo andikuthekera amakhala very supportive. You know, ineyo I mean all my life ndinene kuti I've been supported by men. Akakuona kuti munthu yatha kugwira ntchito ya mapanga. So kulimbikitsa kwanga kukhale kwa uteloko kuti osamaopa, keep pushing, you know, just create something out of nothing, you know, as a woman. Tathokoza kwambiri Susan. I know kuti tinango kuita naye mina kwa kanthawi kochepa. No, we have Susan Namangale amene kuchesi kwapanga zinthu zazikulu akulengaso ndi International Women's Day. Tathokoza kwambiri. Kumaliza choncho ndithu program yathu imeneyi yapadera International Women's Day tinabweretsa Susan Namangale tikamakamba za chess kumalawi kunoko sitingakambe chess opanda Susan Namangale kutsogolera kuchokera ndithu Southern Region kenaka tinamuona pa Malawi ngati president konkuno amasoya amene wa chess osayiwananso ku Africa maiko kwana 10 ndamene ukamba ndithu tamene akutsogolera za mphamvu zokhazoka komanso mpaka nakuyambitsanso school imene kumabwera ana achichepe ndicho linga choti masoya amene wa chess apite patsogolo kamba za Dadas Chess Academy kumenenso kumabwera ana osiyanasiyana kwakukuti mafuna tikulimbikitseni kunena kuti pamene ndikusangalala
tsiku la azimayi tidziwe kuti alikonso azimayi amene analimba mtima nkunena kuti ichi chokha ngakhale kuti azibambo aliko inenso ndikhoza kukwanitsa zina mwa izo zimene anachita Susan Namangale kugawana nafe ndi cholinga choti inunso atsikana amene mukuona program imeneyi komanso anthu osiyanasiyana muzidziwa kuti ndizotheka. Ananena chimodzi chimene chinandisangalatsa anena kuti udindo tiziufaitira tizilimbana nawo kuti ife udindo umenewo tiupeze usati yayi twapatsa Aida ife kuti ndi azimayi twapatsa Aida ife kuti akuoneka kuti ndi amene ali mzimayi pa anthu onsewa akukana zimene zakuti tiyeniso ifenso tindikuthekera. Titokoze kwambiri pemphero Buda Bandithu amene anali pakamera osewanso guest wathu program imeneyi Susan Namangale komanso ndithu amene ali producer program imeneyi. Dzina langa ndi Aida Mwambazi. Have International Women's Day.